Khulumbaikha joto rangchakni takhuk tei bukhuk sorokno. Ang norokni Kok Sanai Entertainment YouTube channel. Tini norok bai kisisa share khlainani bagwi o video tubui ma phaiphiyokha. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongbaijana. Hwnkhe norok o video no manwi nai tongkha hwnkhe ba puilani simi paithak jora kisa nainani bagwi jotono chaitok lai. Hwnkhe ang tini o video tubui phaimani hwnkhe omo se chini Tiprasa rok bulai phung, wala lai phung, nok sokcha lai phung, ha, omo hai mangno chini Tiprasa rokni bisingo. Actually, chwng naharwi naikha hinkhe, kaham khe uansugwi naikha hinkhe, chini Tiprasa elaka o tabuk norokbo naharwi naidi, kaham khe uansugwi naidi. Chini Tiprasani elaka o somoi mote twi kaham ma nwngya, somoi mote chwngphreng rok kaham khe manya, hai diba? Hwnkhe aboni bagwino ang tini sanani muchungo, Tiprasa bari o somoi mote se tini twi kaham ma nwngya, somoi mote kaham khe current rok manya, phiyaba tamoni karonwi chwngle tini Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngwi ma tongkho. Bobono manani bagwi, bobono seklaiwi tini chwng bai chwng tini bulaiwi omo hai khe tongnani nang. Ang obono tini joto o video naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk sorokno ang o kokno sanani muchungo. Somoi mote chini Tiprasa bari o twi kaham se ma nwngya kho, current kaham se manya kho, mai khul rok kaham khe bor manya, twi rok kwrwi wngwi, ha, phiyaba chwng khai tini tamono manani bagwi tini koklaiwi, bulaiwi, nok sokcha laiwi, dugan sokcha laiwi, tini omo hai khe chwng khai wnglai ma tong. Hwnkhe oboni bagwino ang tini sana muchungo, chini joto Tiprasa 15 lokho rokno buini chukli bai, buini yasi surma bai chwng omo hai chwng kiching chwng walai solai wngkha khe, chwng kiching chwngno a jagano rilai tongkha khe, phiyaba chwng jephru phano chini Tiprasa rok tei develop wnglak tei kuchugo tei kaui manglak. Ha, nwng khai bulaiya nwng. Ha, nwng khai buini dagima bai. Ha, Tiprasani nok sokchai riya nwng. Tiprasani bagan sokchai riya nwng. Bono silai bai kogwi riya nwng. Bono da bai tanwi riya nwng. Phiyaba nwng khai omo hai khlai di. Ha, yango babose di khai tini rang bese bese. Ha, supungwi bag o dawano. Nok kaham kaham, dalan kotor kotor tangano. Phiyaba nwng ang khai tini buini hukum baino, buini dagijakmai baino, chwng khai tini bulainani, toklainani. A jagao no chwng khai omo hai kereng murung wnglai tonglai. Phiyaba chwng kaham khe uansugwi naikha hinkhe chwng walaiwi, toklaiwi tini tongphano, ha, chini Tiprasa elaka o tabuk phano chwng kaham jinis ta nugwi maya kho. Aboni bagwino tamni dorkar buini chukli bai tini chwng walalaiwi, bulaiwi tonglainani. Dorkar kwrwi, khapangni takhuk tei bukhuk song. Dorkar kwrwi. Nwng khai walaiya nwng, nwng khai bulaiya nwng, bui khai montri chawano, rang bank o supungwi dawano, ha, chair kaham manano, chatai kaham manano, nwng khai tini walalaiwi, ha, chwng bai chwngno deralaiwi, chwng bai chwng tini khoti wnglaiwi, chwng khai tini tonglainani. Tongwi phaikha, bulai phaikha, tanlai phaikha, nok sokchalai phaikha, rubber bagan kwbangma buini sokchalai phaikha, phiyaba biko chini Tiprasa elaka o haino hai twi kaham ma nwngya, haino hai current somoi mote manya, mai khul ma borya. Haino hai ligi lagai, agini hai, agini hai. Jeswk phano bulai di, jeswk phano toklai di, jeswk phano nok sok chalai di. Haino hai, haino hai chini Tiprasa bario khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino buini hukum bai, buini dagijakma bai chwng kiching chwng bulaiwi bwthalai tongmani belai kheno chaya khapangni takhuk tei bukhuk song. Abo belai kheno chaya. Ha? Chwng bulai phano, toklai phano, ha? Chwng mungsa se chini Tiprasa elaka o khe chwng khlai maya hwnkhe, tamni dorkar buini dagimung bai chwng bulai tongna ba? Tamni dorkar bui sama bai no phatsa chwng yapri sei tongna ba? Ha? Wngna kwrwi khapangni takhuk tei bukhuk song. Kaham khe uansuk di. Kaham khe chinta khai nainani khai di. Ha? Jeswk phano chwng bulai toklai khaiwi chwng samung khlai di. Phiyaba chini o samung Tiprasa bario chalangya. Haino haino bolong wngwi tongnai. Haino haino twi kwrwi wngwi tongnai. Haino haino current kwrwi wngwi tongnai. Haino hai lama kwrwi wngwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino bui chana chuknani bagwi, bui gwnang chanani bagwi, bui chair kaham manani bagwi, bui chathai kaham manani bagwi, nwng ang tini buini hukum bai, buino kwplai khaina bai chwng bulai tongwi lab kwrwi khapangni takhuk tei bukhuk song. O bulai toklai wngma nogo khibnani khai di, nornani khai di. Chwng bulai toklai wng phano, jeswk phano bulai toklai samung khai di. Chini Tiprasa elaka o haino haino develop kwrwi. Atwi no atwi, agini haino agini hai wngwi tongnai. Aboni bagwino chwng bulai toklai podre pod nana rokom wnglaiwi tongwi hamna kwrwi khapangni takhuk tei bukhuk song. Jan jani samung mankhai jan jani samung khai cha di. Ha, jan jani business khainani lama mankha khe business khai cha di. Buini hukum bai, buini phan bai jibono phano ugro ta wng di. Ha, jephru phano yak ta tisa di, jephru phano yapri ta se di, khapangni takhuk tei bukhuk song. Jora tini waisa ya, thango phaio jora. Nini jora bo swlaijaknai, tei kaisa bini jora bo swlaijaknai. Aboni bagwino jora, o jora no tongya khapangni takhuk tei bukhuk song. Puni bo sob somoi puni wng tongya, waisa amabwsa wngnai, waisa puni wngnai, khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino nwng tabuk bukha, phiyaba nwng bo olo bujaknai. Ha, nwng tabuk buini nok sokchai rikha ble, kok kwrwi, phiyaba nini nok bo olo sokchajaknai. Yagul sulai, yagul sulai, hwnkhe no chwng tei abo tei Tiprasani bisingo tei wngnani kok se kwrwi kha, khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng buini hukum, buini dagijakma bai samung khai lab kwrwi, khapangni takhuk tei bukhuk song. Samung khai chana lama khai cha di, kok kwrwi, jani lama ja, jotono jani jani buidik bai khai cha di, buini buidik kuriya bai kun dino phano yak ta tisa di, buini dagimung bai kun dino phano yapri hamya senani ta nai di, khapangni takhuk tei bukhuk song. Obono kaisa ang tini norok bagwi o video tubui phaimani. Hwnkhe amswk sawino ani kokno orono mwthaka. Haino hai norok bai kwtal video o norok bai malai phinai. Jotono kaham kwrwng susto tongbai jadi. Tei haino hai paithago jotono no khulum.